Iti panagtultuloy dagiti ramdamag iti police report. Binagsol ti dua adipay na inagana na suspek. Ti maysa amang isursuro anang ilugan pay kadakwada iti motorsiklo na sa Jekabugaw. Iti pakaw na report ti police. Ginandat nga alaen dagiti dua ti motor ti biktima. At iti report ni Mary Ann Diga. Na ito doon dagiti suspect iti Pammagsol iti Maysa amang isusuro iti Turod Elementary School iti Kabugaw, Ilocosur ani Dandi Soto, residente iti Barangay Turod. Basta't investigasyon ti pulisya, nasa law ni Soto dagiti dua as suspect iti dalan na nga agawid usar ti motorsiklo na. Ket dita nga inlogan na dagitoy, pinagtingaan dagiti suspect ni Soto, bayat anakalugan dati motorsiklo na. Binagsol ti Maysa as suspect ti karabukob ti biktima, ket insigida ati maray nga imadayo ti biktima kadagitoy. Nasa uti pulisya, motibo dagiti suspect nga itaray ti motorsiklo ti biktima. Narada, kit inlogan na motida. Hanga isuna nito nagmaneho, no di kat DJ Maysa, nagtingaan dan isuna, may Maysa nga motor tinagluganan da, napanda DJ Kakarsan, yay kabangibang mo lang nga barangay, yay barangay Sityo Kakarsan, barangay Namruangan, kat DJ Mutan nga binagsulda isuna, tapos intaray da DJ motoran. Sigundi pulisya, amamu ni Soto dagiti suspect ti rupa ngayon saan nga amu ti biktima dagiti naganda. Gapoy ti da ito na alisto ang nabigbig dagiti suspect, babaen iti panangiladawan ti biktima kadagito. Ipatuloy nga iti panagkankandakti investigation, kat nimot lang dati mula ang biktima tayo iti nakaibaga, no sino dagito yung masuspetsa. Ta, dati biktima tayo ngamin, Amamuna dagitoy nga nagaramid iti nang bagsulken kwa na ng hanalang amu itinagan na. Dagiti naso a suspect ket managanan Tony Blaza alias Kupit ken ni Edison Cabasog agpadpada dagitoy a residente iti Daklapan, Kabugaw. Insigida anay taray iti balay pagagasan ni Soto ken manarimaan iti panagpapaimbagnan. Itaakan ito, naingat ti Manhunt Operation ti Philippine National Police para kadapla sa Ken Cabasog. Ken sumango dagitoy iti frustrated murder ken carnapping case. Para ti Telediaryo Ilocos, ti Kabsatyo, Marian D.